Pini la so video lo nali tumpan nang kethan ponzi la bangke la son lo non het jong la state level police requirement board mate SLPR bialong ki ondon abang phi tum non training dam lo pro tang te ku PPS son si hempen ke ponang jima la pen ke ponang nema la so putha ethi thinia lam nali tuma pan la so video long nang than pachini ponik po jong si nali tum la so YouTube channel subscribe kelang pute nali tum subscribe ikon la pen video nali tum share ponikon tang te non pathek pen lang pon lo nang la pen che than pon lo nang tang te non che than pon lo nang Assam Police training ahot copy PPS si hempen ka che ponang jima la pen ponang nema la so details eso sonia lam che than pon lo nang labang so video labang ke non het jong SLPRB long ka select dun abang phi tuman sila bang so video labang ke panong piglo alang litum non training aphan dam lo polote hempen ko PPS son si ke ponang jima ke ponang nema la so puthang ni li ethetini non ali tum phan la so video lo nang than pachini ponik po asinali tum daka thek long je Assam Police training what to carry from home hempen ko PPS on se ponang jima here complete checklist to essential items to carry from home home for your Assam Police training lapen ke chengsi number 1 long labang ke important documents na nitum che ponang je ki ponang ji labang ke joining letter mat appointment letter latanang po lapen medical fitness certificate latanang ji lapen educational certificate original lapen photocopies tanani tum che ponang po lapen identity proof apan Aadhaar card voter ID lapen extra documents nani tum che ponang ji lapen passport size photo pakke pen bate pakre pho ang anang litum ponang po lapen bank passbook photocopies taminang litum ponang ji lapen Assam Police training introduction letter jong senang pi pulotang te hala so letters taminang litum ponang po lalo ki chengsi number 1 labang ke documents amukhalo documents ta nalitum labang ke chepon nang igwek po lapen number 2 labang ke clothing and uniform essential mate nalitum pechoy ko PPS on si ke pon nang jima latalalo lapen dake tok pona ting polte white vest mate banian laida chepon nang po 4 to 6 an nalitum ponayu white vest polte nalitum lason genji laida ponang po lapen labang ke underwears terminal tum cheponang po labang ke thanang ne polos tami dak mention pon do kok masini list tami puponik derlo labang ke arlo so tami pinso tami pon vek nang pola pen white PT mate t-shirt nalitum lapen shorts laita hini kalite ke thom jura ke thom analitum ponang po chor ke thom analitum ponang po lapen black lapen white sports shoes nalitum ponang ji one pair jong se do pulotang te lapen do pulo dalitum la chorni analitum cheponsi kimelo labang ke lapen socks mate la muza pupuade latanalitum 6 pairs analitum cheponang po lapen towel lata cheponang po handkerchief latanalitum ponengji lapen civil dress nalitum lata cheponang po off duty ho nalitum kaching thang easy hede lai bang ke nalitum si chini ponik po lai bang ke kadu kawita chini lo stami slipper lapen sandals tami nalitum ponang po chorni ba chor thomba ke labang ke mo finalitum ho dagle and training adim le nalitum namis tami long ikpo lai bang ke tami dak mention pon sinili bang ta pupon igderlo lapen toilet wears lapen personal items ko PPS on ma number 3 alon nalitum thek pon long igji ke chengsila bang ke toothbrush toothpaste soap shampoo lai nalitum chepon thai si kimi lapen pinsutum pol la saving kit lata nangji komane ke angmom do bakaching tipji lai ta ponengji lapen hair oil lapen ingthian la nalitum ponang po chuching sokji aphan lapen nail cutter lata nalitum long ki dosi kimi la lapen washing soap lapen detergent powder lai bang ke hodak nam pilok pilak talongji mate training adim stame long ta hai lai bang ke stame lo ngeli nang kethan pachini pon thuiglo lapen bucket lapen mog lai ta nalitum ponang po do pula che ponang po dake personal use re bizine mate ko sonne longjine long lene lai ta chini nang che lasi already nalitum che pon thai sime lapen lock and key mate la tala chabi lai ta nalitum ponang po hini ki thomba ke nalitum important documents ki bi edim ta duta haiji la se lai long nalitum la chabi bon plug je apano la bangke lapen small mirror mate loji hede loji la ta cheponang po nalitum asobang pon te chawlo lapen first
idea items ponang po ida items ponang po bandage lason pain blem lapen molom hai have di medicine hai wita longji training long stamina li personal supon polte labang ke meong chorlo lapen lason thata number 4 along bedding items labang ke lapulo bedding items to nali tum supon vek nang po kicheng si labang ke bedsheet nali tum pakni bak ponang po lapen blanket labang ke non ningkreng por nang ke lelo la se blanket labang ke akar hat muchodason labang ponang po lapen pillow cover matela puhi de puhui puta pupulo la so covers tami nali tum chiponang po la pen number 5 la bangke misal su optional la bangke watch lai bangke la pen torch light flash light lai poning ji water bottle lai ta dunang po la pen notebook la pen pen la ke du vek nang po notebook mate nali tum son hedi copy pini ke tok ji apan hedi so notebook buhi bang dunang po la pen la ke tok ji apan kolom natan kenang sotlo lapen small sewing kit mate ala imprim hedi la pichoi kiroi imprim la so imprim stamina li tum cheponang po hodak na li tum tailor bang ti bok hejine ti bok bene hoda dak pene pen choice tamirak pichet pichadoji la se hodak na li tum minala kiroi ji apan la bangke na li tum la imprim pupu la bangke na li tum ponang po lapen mobile charge se afanali tumlong extra powered bank dunang ji lapen mobile charger lata dunang po lapen small bag stami dunang ji lapen backpack de la son awam nang chikok lok abe son dodo bag sodo la haita nali tum chipon si kimelo lapen nali tum copy pia son sida ke pon nang ne la bangke la son lo number 6 along fancy lapen expensive clothes la haiba nali tum pon pe de sikimi lapen gold lapen jewelry lahai nali tum ponpi de simelo gold jewelry pulte nali tum la seru la son jang leg de ho jang side ho lahai bang ke di ador so mu bang ponpi de tame lapen perfume and cosmetic lahai ta nali tum adhak tu pon de tis tame kidu ponpi de sikimi lapen electric gadget hedi like a speaker lahai bang nali tum ponpi de simi lapen alcohol cigarette ho lapen kapre lason restricted items la bangke nali tum ponpi de si kemelo jo la helo la non training la non ki training ki pidam ji abang pu abang pi dom pani lila ko pps on siki poneng jima ponang ne ma la so puthak ni li ethithini la bangke la so video hin pesta meni li than pachini pon eklo la pen ki ponji pon pe la bangke ola ki damji atum si chini pon ek post tame ki poneng ji ba ki doneng ji nali tum tini pedat thekji meni pusini li puthot la so video bangke nili mathalet bang spensi puthot nali tum fan na ki wan piglo la si kumama tum si pinning la Assam police to kapre la long ki undun mal nali tum la bang so video comment along tok pen than pechinik tha la pen nali tum la so video kilang pen kuson maning samang samse mala ta nali tum comment box along tok pen than pechinik la sipinia video la bang ke nili la ansikang ton ponik po domi thagmi kadu kawe karbitish 2.0 youtube channel long kilang ra do anfans tami nil hin pen kardom